Алшара ҳарак змоу амашьынақәа рыла аԥсабаратә қәԥсыларақәа рхысра алзыршо аекстремалтә ԥсшьара джиппинг ҳәа иашьҭоуп. Аԥсны уи аԥсшьара хкы-зқәа азыҳәо рзы амҩа цәгьала аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҟынӡа анеира еиҿкаауп. Джиппинг аҽалархәразы иҷыдоу аҽазыҟаҵара аҭахӡам, акзаҵәык агәалаҟазаара бзиеи хашҭшьа зқәым гәалашәарақәеи уоурц агәазыҳәара умазароуп. Ҳамҩа ҳақәлоит ԥшӡала, шәыхиоума, аҩызцәа? Ҳара ҳахиоуп! Иахьа ҳамҩа ахоуп абыржәы ҳабжьаларҭа Риҵа ущелье, Бзыԥҭатәи ущелье ҳаззырҳәо, аҳаракыра 2000 метра инеиҳаны ҳхалоит. Ҳара ҳамҩа ахьхоу ашьха еибаркыра Пывахь ауп, аха уахь ҳнаӡаанӡа изныкымкәа амҩан ҳадгылон. Аԥсшьаҩцәа Черирама, Қьаф, Александриа, Гениз, Мариули ҳәа хьӡыс измоу аҩқәа ргьама баны, иргәаԥхаз аархәарц алшара рыман. Ари аҭыԥ аҿы аԥсшьаҩцәа алшара рымоуп аԥсуа ҩқәа ргьама абара. Уи аамҭаз ҳара есыҽны Риҵа ахырхарҭала аныҟәарақәа мҩаԥызго амашьына рныҟәцаҩцәа ҳрыҿцәажәеит. Сынтәа хышықәсоуп сара Аԥсуа тур компаниа аҟны аус зуеижьҭеи. 5 лет уже. Аашықәса ҵуеит. Ахырхарҭақәа Риҵа аган, Перевал Пыв, Аӡҭачы, Мзымҭа, Гегатәи Азылбааҽы. Абарҭ анаправлениақәа рҟынтәи зегь раҵкыс исгәаԥхоит Гега Риҵа. Бывает, 5 часов ездим за рулём, как бы, если хорошая компания, без проблем, вообще не устаём. 8 рзын ҳдәықәлоит Аҟәантәи, асааҭ 6, 7 рзын ҳгьежьуеит аҩныҟа. Иахьа ара ҳаҟазар, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь даҽа хырхарҭак ашҟа ҳцоит. Хԥа-ԥшьба машьына ҳанеицу ыҟоуп, ҳанеиҳау ыҟоуп, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шаҟаҩы рҽанырҵаз ала убри ауп изыхҟьо. Джиппинг иазгәаҭоу амҩа Риҵантәи амилаҭ ҳәырԥсарра иагәылсуеит. Араҟа иҟоуп аинтерес зҵоу ҳмилаҭтә обиектқәеи аҭоурыхтә баҟақәеи. Улаԥш рыдхалоит аҳәсеи ахацәеи рылаӷырӡқәа ҳәа хьӡыс измоу ацәкаҽҽақәа. Ҳамҩан аҭыԥҳацәа рылаӷырӡқәа реиԥш, ахацәагьы рылаӷырӡқәагьы ҳбоит. Шьыжьбзиа, Аԥсынтәы! Амҩан аҵх ашҭақәа руак ахь ҳамҩахыҵит. Амҩаԥгаҩ иҵхаз еиӷьыҟам ауп ҳәа дахцәажәаны, агьама ҳирбеит. Добро пожаловать в наш экопарк под названием Джаннат, что с абхазского означает рай. Ҳаргьы иҳаӡбеит аҵх агьама ҳбарц. Вам понравилось? Да, очень. Аекстрим згәы азыҳәоз атарзанка еизаҩымсит, ҳаргьы урҭ ҳаҽрыгҳархомызт. Ҳахьынтәиҳәо атарзанка аура 550 метр инаӡоит. Уажә сышьҭахь ижәбо ахацәа рылабжышқәа ауп. Ари аҭыԥ ахь есыҽны хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра ҭаауеит, афотоқәа ҟарҵоит, анеис Риҵаҟа рхы дырхоит. Аԥсни Кавкази ззышәаҳәо аӡиаҵәа Риҵа ҳаҭааит. Амҩан амш аҽаԥсахуан, зны ҳакәабеит, нас ахьҭа ҳшакыз гәанаҭазаарын, амра цәырнагеит. Амҩа ҳахынӡақәыз ақәа ҳақәшәеит, ҳхы инаркны ҳшьапаҟынӡа ҳбааӡеит. Убри аҟынтә ақьафурҭақәа руак аҿы ҳааҭгыланы ҳаҽҳарԥхап, акы ҳҿацҳап. Ашәа ҳҳәеит, ҳаамҭа бзианы иаҳхаҳгеит, анеис ҳамҩа иацаҳҵеит. Аӡиа Риҵа иабгоу анышә мҩала ухәнароуп Аҳәынҭқәиатәи ахәаҟынӡа. Ари аҭыԥ аԥшӡарадагьы излеицырдыруа аҳауа зҩыдеи ахәышәтәра алшара змоу аминералтә ӡқәеи рылоуп. Ҳамҩа хоуп ашьха хыҵырҭа Пывахь. Араҟа аҟазаара анаиааира агәахәара ду унаҭоит. Угәы азҩоит ари аҩыза аԥсабара агәылиаара ауаҩы изы иреиҳау ҳамҭоуп ҳәа. Быжь-ӡиаск рахь ҳнеиртә алшара ҳмоуит, амш ахьыцәгьаз иахҟьаны. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп ашьха еибаркыра Пыва. Араҟа аҳаракыра 2500 метр иҟоуп. Ԥыҭрак ҳаԥшырц ҳаӡбеит, ашәақәа ҳҳәон, иҟан икәашозгьы, акы инацҳауазгьы. Убасала сааҭк инеиҳаны атәара ҳақәшәеит. Ҳара ҳахьыԥшуаз иаҳбарҭан амшцәгьа зықәшәаз агәыԥқәа шыхынҳәуаз. 10 шықәса ҵуеит Алексеи Быжьӡиас рырхахь аԥсшьаҩцәа игауеижьҭеи. Иара иҳәоит уи аҭыԥ аԥшӡара атәы аиҭаҳәара аҵкьыс знык ишбатәу. Мой рекорд — 4-летний ребёнок. И рекорд в большую сторону — 81-летний дедушка. Смог пройти весь маршрут? Да, смог пройти. Ақәа анаҟәыҵ алшара ҳауеит ҳахьыҟаз аҭыԥ аԥшӡара ҳалаԥш ахаҳгарц. Арҭ аҭыԥқәа рҟны ирацәаӡоуп аҵеи ахәшәқәа. Урҭ рыхәшәара ианаамҭоу ааԥын, аԥхын ҭагалан ахәышәтәра знапалақәа ауаа ааны еиҵырхуеит. Ҳәарада, аҵеи ахәшә аҵхра иақәнаго ақьабзқәа ҟаҵаны. Быжьӡиас рырха шьҭоуп 2500 метр иҟоу аҳаракыраҿы, уахь аԥсшьаҩцәа шьапыла мамзаргьы ҽыла ицоит. Аамҭа ҳацәцахьан аҟынтә Быжьӡиас рырхахь ҳзымцеит, аха ааигәа иҟаз аԥшырҭахь ҳхы ҳархеит. Аҽқәа ҳрықәтәаны ҳаишьҭагылан ҳҿынаҳхеит. Ашьха хыҵахь акәыбаҟынтәи ҳхы ҳархоит аԥшырҭахь, уаанӡа 300 метр бжьоуп. Абыржә ҳзықәтәоу аҽы ахьӡ амоума? Ҩегьыр. Избан ус еиԥш иҟоу ахьӡ ззаиуз? Иаанамгыло ҽуп. Ара ишәымоума злеишәацәгьоу аҽқәа? Урҭ иақәшәыртәума аԥсшьаҩцәа? Злеишәацәгьоу иақәҳмыртәуи? Иканажьхьоу ҳәа аӡәыр ҟалахьоума? Ихәныжәго ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәаҩума? Абас, исыжәбо еиԥш, ааҩык ақәыртәаны, 10-ҩык ақәыртәаны. Есыҽны ари ахырхарҭала ҽыла иныҟәоит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Убри аҟынтә аҽы ауушьҭыргьы ахала амҩа адыруеит, иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы унанагоит ҳәа азгәарҭоит аҽқәа рхылаԥшыҩцәа. Аԥшырҭаҿ ҳаннеи иаҳбаз аԥшӡара ашьҭахь ахынҳәрагьы ҳҭахымызт. Иахьа ҳазҿу аус конные прогулка ҳәа иҟоу роуп. Аҽыла аныҟәара. Аԥсабара аԥшӡара ауаа идҳарбоит. 20 шықәса инеиҵым аныҟәара ус анапалакны ҳаҿуп. Дызусҭазаалакгьы ауаҩԥсы дкаҳаны, машәыр ҟамлац. Излауала напы аркны, џьабаа баны, ҳаԥсҭазаара ҳаԥхьа усқәак ҳзадкылуазар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ҳаԥсабара мал дуны иҳамоуп, ауаа ара иааны аӡы цқьа ржәуеит, аҳауа зҩыда лбардоит, рҽырхәышәтәуеит, аԥшӡара иалаԥшуеит, рдоуҳа дырӷәӷәоит. Ҳтәыла аԥшӡара уаҩы дахаҳамбацт, ҳара ҳхы ахаҳбаауеит акәымзар. Ҳара абри ала ҳанҵамҭа ҳаркәшоит. Ҳамида Ангәыԥҳа, Афина Жьиԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа. Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла!